Футболон академи Алани-йы чызджыты къорд бацархайдзӕн ӕвзонг командӕты хсӕн футболон турниры. Турнир райдайдзӕн дыууын фыццӕгӕм апрелы Волгограды. Ерыс кӕндзысты 2007, 2008 азты гуырд чызджытӕ. Дыууӕ хуыздӕр къорды командон этапмӕ гӕсгӕ рацӕудзысты финалмӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕвзонг футболон лигӕйы Цӕгат Ирыстон у фыццаг республикӕ. Очень много турниров, очень много соревнований. Но я думаю, что мы займем или первое, или второе место в группе, мы продолжим ЮФЛ и будем развивать. Сейчас на самом деле развивается женский футбол, большие средства на это выделяет Российский футбольный союз, и мы будем развивать. Футболом я занимаюсь достаточно давно, и еще ни разу не пожалела о том, что я выбрала именно этот спорт. И благодарна, так скажем, судьбе, что так направила меня на этот спорт.